Veste, kaj moram imeti slušalke gor? Da bom sam sebe slišal. A sam sebe ne bi slišal. A lahko še enkrat daš. Čaj činesija. A to pomeni, kako ste kaj? Čaj čijas. Sem že izgubil. Olimpike kum. Kaj me vabi na olimpijske? A ponoviti moram? Da, še enkrat prosim. Popsovi, sokta sokosa. Daj morli. Slovenija de kopšta. Na neng olimpik da. Zdaj sem malo glasi spremenil, ampak rekel sem, da se počutim olimpijsko. Aha, to še povem? Damo še enkrat. Olimpik Hanej. Slovenija non pian cancaran. Kdor ne skače, ni Slovenec. Pa kaj to je z Google Translatom?